kiksoz zis so kote negatif. Kan met enn tax o nivo enn pei, o nivo bann minisipalite, o nivo, se pou donn enn servis. Kan pa pe donn enn servis, pa donn enn tax, si pou donn enn servis, me bizin finans li. Donk, fode pa toutswit pran li lor enn plan negatif. Bizin revwar le tou, bizin ki bann abitan de bann rezion riral, e la pou lemoman, ni abitan rezion riral, ni rezion irbenn, ankor pir. Parski ena bann minisipalite, ena bann tax ki ena, zot la, me bann minisipalite ki nepli fonksionn ditou. Fini sou sa gouvernman la, depi 4 an la, bann minisipalite fini. Donk, bizin revwar le tou, bizin revwar bann servis to be provided, bann servis ki bizin done, e natirelman ki manier finans sa bann servis. E la, pou lemoman, mem, kouma mo pe dir, mem dan bann lavil, kot sipoze donn tou kalite servis a bann abitan lavil, pa pe done. Enn fiasko total. Eski pou reget